En las mañanas con uno. 10 de la mañana, 58 minutos, tenemos información importante. Por ejemplo, ¿usted sabe cuáles son los soplos cardíacos? No, pero ¿No? me han dicho que es como cuando se siente un chuzoncito en el corazón, como Mire, un vacío, no sé. Y eso lo pueden sufrir niños, adultos, jóvenes, o sea, no tiene nada de eso. Y Animales pues, también. a veces, muchas veces no necesitan tratamiento. Sin embargo, pues por medio de una radiografía de tórax y de una ecocardiografía se puede establecer el grado del soplo cardíaco. Así que con la nueva EPS, gente cuidando gente, tenemos algo de información para ustedes, nuestros televidentes. Desde edad temprana se pueden identificar los soplos cardíacos. Generalmente la primera persona en descubrirla es un pediatra o un médico general. En el examen físico escucha que los ruidos cardíacos están intensificados o que se presenta una variación en el tono, en el timbre de los ruidos cardíacos. En muchos casos los soplos cardíacos son inofensivos ya que no generan ningún problema para la persona y no necesitan tratamiento, pero en algunas ocasiones deben ser intervenidos por un profesional. En otros casos corresponden, por ejemplo, a problemas valvulares y pueden ser problemas severos y estas personas requieren un tratamiento muchas veces quirúrgico. Cuando el latido cardíaco es muy fuerte, el especialista puede sentirlo con la palma de la mano. Un soplo es una intensificación o una magnificación de los ruidos cardíacos y en gran cantidad, generalmente no se pueden considerar como una patología, como una enfermedad. En Colombia es uno de los motivos de consulta más frecuente, además a través de los soplos cardíacos se pueden descubrir otras enfermedades.